Adishatz, brave monde, e plan vienguts en la musicala d'ÒC Tele, on vi hèm descobrir artistas, musicians e cantaires de la region, amators com professionaus. Coma ditz eth medish, que hè musica solet, que canta en gascon e qu'a ua Twingo. E quiò, qu'a traucat bèth tròç de la Grana Lana entà pausar la guitarra, la maquina e los gats ací en Biarn au Molin Bouge de Monenh. Adara, sus l'empont de la musicala, hètz plaça a Sarralhèr. Quitament s'es l'in hèrn, quitament s'es l'iuèrn, tot aquò que'm va, tot que'm convida. Quitament s'ei espés, quitament suu liugèr, tot aquò que'm va, tot que'm convida. Quitament s'es l'in hèrn, quitament s'es l'iuèrn, tot aquò que'm va. Rai per la circonstància, rai per la circonstància, n'exista pas lo temps. Tot çò qu'ei que lo cap, rai per la circonstància, rai per la circonstància, n'exista pas lo temps. Que cau saber har dab. Quitament s'es l'in hèrn, quitament s'es l'iuèrn, tot aquò que'm va. Rai per la circonstància, rai per la circonstància, n'exista pas lo temps. Tot çò qu'ei que lo cap, rai per la circonstància, rai per la circonstància, n'exista lo temps, que cau saber atau. Escrepièus. Ei atau qu'os aperatz tanben? Jo nos apèri pas. Cali, cali dins l'escampiu, cali, cali dins lo bon temps, cali aplegar lo bon sens, cali, cali dins l'escampiu. Uèi jo que bohi com un tachon, dempuish ta pausa dins los pès, qu'es un tribalh de jorn, es pas perfèit, uèi tà parlar bien lo gascon. Uèi ne cau pas créder los lairons, que diràn que parlam tostemps, que n'an hadit parlar en francés, que n'an hadit m'ensenhar lo gascon. Parlam patoès dins la nacion, cambiarà la segada en lo vèrb, jo la minòta que de dos biais, per ser de còp que parli gascon. Lo bon mot, lo bon mot. Lo gascon, lo gascon. Lèu lo mot, lèu lo mot. E que m'escadi de trobar mon, i a pas digun qui pusqui respóner, mei de sòrt a tombar dins un tronc, d'aver quauqu'un a parlar gascon. Uèi se lo temps cacha la vergonha, tanben lo temps cacha los locutors, qu'ai pus d'escambis e de bèths mots, un còp fotut parlarèi tot sol. Be n'èi botat temps a trobar lo bon mot, lo bon mot. Be n'èi botat temps a cercar lo gascon, lo gascon. Be n'èi guastat mes a estudiar. Lèu lo mot, lèu lo mot. Atau, aquesta que s'aperèva variabilitat, impermanéncia e sèi pas mei çò que. Atau que truqui. Atau que hèci. Atau que truqui. Mès çò que creis, segur qu'ac vei. Tu es qui tu es, c'est comme ça. Mès çò que creis, qu'es pareil. Tu es qui tu es, c'est comme ça. Mès çò que creis, segur qu'ac vei. Tu es qui tu es, c'est comme ça. Mès çò que creis, qu'es pareil. Tu es qui tu es, c'est comme. It's good to be alive. Making the time. It's good to be alive. Making a time. It's good to be alive. Making the time. Making a time. Making the time. Mès çò que creis, segur qu'ac vei. Tu es qui tu es, c'est comme ça. Mès çò que creis, qu'es pareil. Tu es qui tu es, c'est comme ça. Mès çò que creis, segur qu'ac vei. Tu es qui tu es, c'est comme ça. Mès çò que creis, qu'es pareil. Oh, que making the time, making the time. Atau qu'es acabat. Anem, Sarralhèr. alias Renaud Lassalle. Mercés hèra per la tua prestacion. E ben, dab plaser. Bon, prumèra question que tot lo monde es pausa. Es vienut en Twingo o pas, deu còp? E non, que's tròba, l'ampli ne cabè pas en Twingo, alavetz que soi vienut dab la Modus. Ah, òpla! Ah, non sèi pas s'avem lo dret de díser la marca. Non, ei pas la marca, ei sonque l'estil. D'accord. Ah. Ben, qu'es demorat en la medisha marca, qu'ei plan. Dab lo mon petit nom. Ouais, ouais, hòrt important entà jo. Patriòta. Auta question que tot lo monde es pausa, Sarralhèr, perqué aqueth nom, e lo ton nom d'empont, de scèna, a ua significacion particulièra o pas brica? Ben, alavetz que comença de har ua pausa que l'èi trobat. Donc, soi pas tròp segur de me'n sovir, mes si, pr'amor que vam díser qu'i a mei belèu de sarralhas que de claus en çò que hèsi, o qu'es un tic, que pòt estar un tic criptic, qu'es pr'amor d'aquò, que'm pensi. E justament, puish que parles de ton estile musicau, as tu referéncias o influéncias qui t'ajuden en lo ton tribalh de musicaire o briga, i a quauquarren? Ben, que m'ajuden, vam díser, entà har çò que hèsi, ne vei pas forçadament, mes forçat qu'i a influéncias, qu'i a tostemps influéncias. Jo que, vam díser que soi influençat per tot çò qu'es belèu progressiu, King Crimson, causas atau, lo metal tanben, tostemps progressiu com Mastodon o Devin Townsend, Zappa tanben que m'agrada, causas atau. Ouais, pr'amor que si s'interessam au ton tribalh, que vedem totun ua evolucion tanben sus prumèrs disques qui son disponibles en linha, que vedem un tribalh mei virat de cap tà quauquarren de mei dur, de metau, e aquiu que i a, après que i a ua virada dab mei de son, mei d'electro, quauquarren de mei mesclat, que's senteish. Qu'as sentit tu lo besonh de cambiar o de... Ben, sustot qu'estó lo, vam díser, lo materiau que hadot lo, pr'amor que hèsi aquò tot solet, entà m'amusar, vam díser. E n'èi pas tròp de competéncia, vam díser, tecnica entà enregistrar metau, pr'amor çò qu'èi hèit suu permèr ensai, vam díser, que, bon, que hèi hòrt de brut, e après, se vòs har musica solet, bon, per exemple, n'aurí pas podut har çò qu'èi hèit aquí dab mon faus grop de metal tot solet, quoi, que seré estat pegòt, quoi. E donc, qu'es lo materiau qu'a decidat un tic per jo, e bon, belèu tanben qu'auí mensh, belèu le raubi, entà, donc, qu'èra belèu mei, pas forçadament apatzat, mes ritmic, belèu mei, un tic mei gaujós, sèi pas. Après que dises apatzat, dab mensh de raubi, que sentim totun en quauques tèxtes tons, que i a, si prenem l'exemple, que m'agrada hèra aqueth títol, que te l'as desbrombat de mei, Ibriditat, variabilitat e impermanéncia, que i a un estat, un punt sus l'estat de la lenga, dab mots hòrts, que preni atau un trocet, mei de chance de tombar sus un schtroumpf que d'aver quauqu'un a parlar gascon. Que i a totun aqueste espiar qui ei pro clar sus l'estat de la lenga, qu'o vedem totun hèra en lo ton tribalh tanben. Oh. E ben, aqueste qu'es le sol que parla de quò, e pr'amor, n'es pas pr'amor que canti en gascon que vui parlar de causas atau, mes, donc, òc, que parli de duas causas, vam díser, de çò qu'es d'apréner ua lenga, pr'amor deu nòste atge qu'èm quasi tots neolocutors, donc n'es pas estat aisit, cau pas créder que le lenga que't cadi dessús, qu'i a tribalh darrèr, e que çò que vui díser de hèn, e puish après qu'i a, que disi, mei de sòrt de trobar sus un schtroumpf que d'aver quauqu'un a parlar gascon, que vui díser que de trobar quauqu'un per escadença a parlar gascon, e que disi, un còp fotut parlarèi tot sol. E ben, pr'amor, malurosament, n'at deuri belèu pas díser, mes que sovent lo quotidian deus amorós deu gascon, qu'acaban per parlar tot sol, pr'amor, ben, ne vas pas trobar, ne vas pas anar crompar lo ton pan, malurosament, en occitan, qu'es tostemps aquò, donc. A un moment dat que cau tanben díser las causas, donc, de segur, la lenga, uei, qu'ei en dificultat grana, donc, pausar los mots dessús, a còps que pòt hèr ben. De còp, que n'avem tanben parlat abans la tua prestacion, quan t'escotam e quan te vedem, au mensh per jo, qu'èi l'impression, que t'avi dit, de véder a Feliç Arnaudin, qui seré tornat aquiu en las Lanas e qui descobriré l'estat de la sua grana lana, a còps que'm hè aquesta impression en los tons tèxtes, lo costat, lhèu, non sèi pas, poderem qualificar un post-punk, drin nihilista, per còps, si cau filosofejar drin a l'entorn, non sèi pas, qu'è dit quauquarren aquò o pas briga. Bon, lo ligam dab Arnaudin, n'at sèi pas, après que Arnaudin qu'es lo mon eròi, enfin, que soi de Mamisan, qu'es a 20 quilomètres d'Arnaudin, n'avossi pas hèit çò que hadot, ne parlerí pas gascon, aquò qu'es segur, pr'amor que comencèri de parlar, de m'interessar a la lenga pr'amor d'eth. Après, los tèxtes son pas forçadament ligats a ua situacion geografica, vam díser, o a la geograficament mentau. Non sèi pas, que parla, en fèit, tot que parla haut o baish de la medisha causa, qu'es tostemps de, com díser, de combatejar totjorn entà, e ben, non sèi pas, contunhar de víver lo mei urós possible, pr'amor la vita qu'es complicada, enfin, que'm sembla, au mensh. Que n'ei, que n'ei. Ben, un còp qu'ei forçadament, enfin, qu'ei lhèu la palissada de díser, mes lo ton caminament musicau qu'ei ligat de segur au ton caminament professionau e personau, aquiu, qu'ei ua evidéncia en tot cas. Oui, solide, qu'i a hòrt de causas. En çò que disi que, justament, que disi que soi un tic criptic, es que n'i a pas sonque jo que puish saber çò que disi a bèths còps, e pr'amor que n'i a que son mei claras. Mes, ò, qu'es tot ligat a, ò, n'es pas hòra sòu, vam díser. E donc, los tons tèxtes com lo ton parlar, drin negue, qué. E ò, ò. Ua escadença, ò. Ben, ò, après qu'es ua escadença, que qu'aurí podut har aquò en biarnés tanben. E ben, escota, mercés hèra. Si, entà acabar aquesta entrevista, on podem escotar e véder lo ton tribalh? E ben, sus internet, qu'ei un Bandcamp, on i a tot çò qu'èi hèit, donc, enfin, n'èi pas hèit hòrt, mes qu'èi hèit, donc, un purmèr qu'es hòrt metal, un dusau qu'èra pro, que hèi un tic belèu post-punk, o non sèi pas tròp. Un tresau qu'es pro electro, e après qu'èi arremixat, o arremesclat lo tresau en un òrde de tresau e miei, que hèi belèu un quatau. E atau, donc, sus internet, après, que soi un amator, que, enfin, que voi díser, n'èi pas tròp de causas a vénder, mes se'm vòlen crompar a la maison, qu'at preni. E ben, adara que serà tanben sus ÒCtele, en la musicala, aquiu, en dirècte deu Molin Bouge de Monenh en Biarn. Mercés hèra, Renaud Lassalle, alias Sarralhèr. E nosauts, e ben, mercés hèra de ns'aver seguit, e que's balham rendez-vous hèra viste aquiu sus la musicala, sus hialat sociau e de segur suu site www.octele.com. Adishatz e hètz beròi!